Selamat malam buat kita semua. Sekarang kita sudah berada di pelabuhan Sibolga untuk berangkat ke pelabuhan Burnistoli Nias. Mudah-mudahan di perjalanan malam ini semoga selamat dari mara bahaya. Semoga sampai tujuan. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do